Herman xtijok. Ukulix b'oqon herman xtijok che jayal chaq tojonk'ut chaq junpa akar cha. Bueno pastor tacha ukula xtijok. K'aru ra wan insumati. Ma está bien kixkol. In xik seb'e maajun inketzal. Mo te binan chaq kiraq ma ma sera aj kiraq ma k'a tumin. Yo sal kache wan atumin. Ma k'i qela o. Ya ix qachiw se qochoch. K'a kapex ko. Mo bunaq k'a kwenaq kaseraq ire. Usta ma maak'ux nanket yo sin inkorbat se kamper xi echaq dakil pa pa ma maak'ux nuqanaq sin k'ank'ot. Mukwa amén, hermanos. Ma chebitraj. Al mía es la plata, mío es el oro, dice Jehová de los ejércitos. Mukwa amén. Kweli oro, kweli kweli tumin. Va. Y ram de microbús. Ukula chaki tokumbal tawel insan de microbús. Ishkam chak. Matintante bigyan ak maito. Yon jel pokin chak sitihok yutim anak tin ishkana bati ak microbús sa biyon chengin. Umahunin quetzal pa. Pero tiene que timpa chengin. Se cruce tigana, bueno, Juanimal y oxich oximox que tajunin tumin. Matintam ishkuankini Dios, ukan una amén, hermano. Juanimal chingere, ay Dios. Pero kama Elias la ini Dios, kamuta tukta pasaj. Sok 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 una 100 ayudantes y una 100 Elías, lo axkwa. Kama se llama pastor. Axkwa inchiga. Kana kwaj nak tinche kwi. Oh, que no te cheque, kamsa Dios, anana, sormako. Paano mare? Dios, magkwako na kami. Dios es bueno y Dios más sabi. Por eso kok pishes tao beru. Kani ke kaya ka siya, kuna ka siya, tsaka. Takak, takak. Wana mes chiritika ko ni shkayo nakba. No! Naok chachuyan, no! Wana atsi mama salirish Dios salirish atsi. Wow. Ani tiki narun narunum tisa tsi tisa ta na ko shek. Marta chika pisul man.